L'aspirateur Balai Hoover HF522STP Skyfall est équipé d'un moteur performant qui tourne à 80 000 tours par minute, offrant une puissance d'aspiration impressionnante pour tout type de sol. Avec sa batterie lithium amovible, cet aspirateur se recharge en seulement 2 heures et demie, vous garantissant une commodité d'utilisation. Le modèle est livré avec une variété d'accessoires, incluant une brosse motorisée anti-emmêlement et une mini turbobrosse spéciale pour les poils d'animaux, permettant un nettoyage approfondi. Ce modèle compact se replie à une taille de 69 cm, ce qui le rend facile à ranger même dans les espaces les plus restreints. Grâce à l'éclairage LED intégré de l'électrobrosse, aucune poussière ne peut se cacher, assurant un nettoyage impeccable sous tous les angles. La position Park&Go ajoute une touche de praticité permettant de stationner l'aspirateur rapidement et en toute sécurité pendant vos pauses.